Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Avant de commencer, veuillez m'excuser très fort à toute personne qui ne comprenne pas la langue pulaar, car la vidéo, je vais s'exprimer en pulaar. Accon hakke, min on personnellement hari mi wayri seeɗa e darugol am Facebook on. Mais lan hendi vidéoji buy ka Messenger. Wallahi, min on personnellement, ça m'a beaucoup touché, la moƴƴa non. Fii honɗum? Ko tawata ko miɗo andi enen Pullo Fuuta, ko andiraɗen taw premier mi sikki ko gandal e diina l'islam. Kono miɗo yi'i vidéoji yimɓe no addani oti Messenger ka yimɓe yennindirta e ka woɓɓe yennata ustaas en. Allahu akbar. Min d'abord, personnellement, ɓe ustaas ɓe, mi anndaa ɓe koye min. Ça, c'est un. Mais mi heɓii tan, wallahi, hannde mi heɓii tan mi jentike vidéoji maɓɓe. Ya akhi, ɓe ko mérituɓe féliciteede, ɓe ko mérituɓe encourageede. Fii honɗum? Ko ɓe woni yewtude kon fof ko e diina l'islam, ya akhi. Mi yi'aali cause ko waɗi haa goɗɗo no yennira ɓe. Ça, c'est un. Deuxièmement, enen, wallahi, Allahu subhanahu wa ta'ala no okki en ko laba. E Allah no okki Pullo ko foti. Allahu subhanahu wa ta'ala no okki en ko wi'etee gandal. Allahu subhanahu wa ta'ala no okki en ko wi'etee kon hakkille. Akhi, Pullo, Pullo no mari hakkil. Akhi, Allahu subhanahu wa ta'ala ko okki en ko, wallahi, si en dankike, en dampataa haa maayen. Wallahi, ko okki en kon, si en dogitike, wallahi, en tampataa. Ndaare, ko Pullo, wallahi, si ko gandal, wallahi, ko raɓɓidara Pullo waawi. Janngugol Qur'aana, sa inni a hunjoto Qur'aana, wallahi, Pullo, sa wakkilike a hunjoto hara no yaawi. Janngugol mal no fanɗi Pullo mo toɓɓanaaka ko wi'etee ko Alqur'aanil Kariim. No fanɗi Pullo mo anndaa ko honɗo wi'etee Alqur'aanil Kariim. Ya akhi, fii lillahi wa li rasulihi, accee yennindirgol. Accee yennugol ustaas yo. Allahu akbar. Astaghfirullahi. Goɗɗo yennata, hiɗen anndi fof, konte hoyre ko amalu seytaane, ya akhi. Hoyre ko e nder yiite iwi. Goɗɗo yennata banu Aadama, surtout non enen. Hiɗen anndi no wawroɗen non ka meɗen. Hey, no mari piiji buy ko waɗen. Enen hiɗen du'a jogondirde, ɗen du'a waɗde piiji buy. Hara wonaa yennindirgol, hara wonaa hoynindirgol. Banu Aadama hoynataa banu Aadama. Ko mi jeejata ustaas ɓen, fii lillahi wa li rasuli, ɓe anndita Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sonjano moƴƴa. Ɓe aybinano, kono ɗum hattaali ɓe fooli. Ka hoore leydi ɗoo, fof waawataa ma yiɗude. Golle maɓɓe ne, yo ɓe continue. Ɓay tun ko fii Allah, wallahi lazim, Allah subhanahu wa ta'ala o ɓanta e fii maɓɓe. Yo jamaa on accu jannga annda ko wi'etee Alqur'aanil Kariim. Si goɗɗo yewtii goɗɗum, si tawi woni a anndaa, ya akhi, geru anndu no lanndoraa. Si tawi wonaa ɗum kadi, ko Facebook woni, he, ɗum ko réseaux sociaux. Sa yi'i, si no waalani ma, ndaara, si waalanaaki ma, ɗaɓɓita goɗɗum ngoo ndaara. Sela ɗon hara haaju ma alaa e mum few. Kono yenna, ɗum fijirtaake. Min personnellement, mi anndaa ɓe, wallahi. Kono wallahi lazim, vidéoji maɓɓe ɗin, ça m'a beaucoup plu. Parce que ko ɓe yewtin ko fof ko haqiiqa. Ko ɓe yewti kon fof ko non woniri, ya akhi. Accee yennugol, accee yennindirgol, accee hoynugol banu Aadama hoynetaake. Allah subhanahu wa ta'ala on tagi banu Aadama, o teddini mo. Ndaare exemple. A yi'ay suudu ko dari wo ko dari. Leggal ko dari wo ko ngal dari. Si henndu ari liɓugol liɓay. Kono aadenjo banu Aadama on, hay si ko 30 ma 40 kilo o peesata, si tawi haɗun mo dari hendu wirintaa mo. Na dow andi teddingol goɗɗo wonaa poids makko on. Ko ɗum ɓe innata français respect. Tagi mo respecti mo. Ammo Allah subhanahu wa ta'ala on teddina an darɗa hoyna mo. Allahu akbar. Si Allah acce ɓay tun ko gandal andira ɗen. Fi lillahi wa rasul jama on baaso janga. Yo jama on jangu. Si tawi hara woni a alaa tan jangugo, ya akhi, geru jentoɗa e jento waajuji ɗin. Sa jentike ustaaji goɗɗo welaali ma, ɗaɓɓitu goɗɗo goo kadi. A heɓi haalanoowo ma tradition ma Alqur'aan on pular, haalana ma hadisje ɗon pular. Buy hara no besoin ni. An hara inna an a besoin naaki ɗum, ya akhi. Daroɗa sabota ɗum yenna. Ronka addude ɗon hay dalil. Ɗum fijirtaake. Yo jamaa on janngu. Yo jamaa on janngu. Ɗum ɗon ko premier. Deuxièmement, junna ma ɗo exemple. Accee mi yi'i ka deuxième vidéo, ka goɗɗo woni a haalude vie privée makko e nder suudu. Jamaa yo waɗu hakkil moƴƴa ko wiyetee ko réseaux sociaux. Hannde a waɗay ɗo vidéo. Janngo nii sa ko honɗum waɗanɗaa, inna ya ittude tawa impossible. Jamaa o lanni hendaade. Ta a waawata. On vidéo ma an ɓiɓɓe ma taaniraaɓe ma ara tawa ɗon zeenoyay ɓe. Ta ko impossible. Ndaari a créé embouteillage ɓaawo ma a anndaali. Problème, mi yi'i o jeune jono fillito ka ɓeynguure makko. Akhi, anndon non, ɗum non kadi ko hakku enen on. A yi'i goɗɗo yaltini ɓeyngu, o haali e problème e nder suudu makko. O waɗi ɗum e nder internet. O heɓaali hay e gooto e nder musiɓɓe makko. Hay e gooto o heɓaali nodduɗo mo, haalani mo, "Akhi, mi yi'i vidéo maa ko waɗɗaa e nder internet. Geru ittaa ɗum." Ɗum waɗetaake, on suma wooday no yewtire. O watta kadi deuxième. E, akhi, tawa ko jamaa ko inta, "Ah, ça c'est déplorable, fula musu naatirɗo, yaltirɗo." E, akhi, an a yeggitiino huunde wootere, an a aybinay go'o. Biro maa ko fula musu. Tanti maa ko fula musu. Yaaye maa ko fula musu. Miññiraaɓe maa ɗa mari banndiraaɓe dongal ko fula musu. Allahu subhanahu wa ta'ala on tagi ma waɗi ma ko toye ɗum iwata. An darɗa itta sabota. Ah, min ɗo fula musu, mi jommugol ar. Ko ɗum mi inni yo jamaa on fi Allah e Nulaaɗo Muhammad yo jamaa on accu jannga. Acca kadi jiisungol goɗɗo, acci jiisungol goɗɗo moƴƴa. Mi ƴetta on exemple gooto. Ñande goore, Ali ibn Talib. Wallahi, ñande goore hari ɓe, kamɓe laamino. Kamɓe wonnoo ne kadi no e gouverneur musulman on. Ñande goore ɓe yahude hari e jihad. Armu maɓɓe on immi yani. Yani, armu maɓɓe on ɓay yani, juifjo yi'i mo, hocci mo. Ɓay hocci mo, ɓe yiltiti ɓayre ɓe tawi juifjo ɓen ni kanko e jeyi. Kono tawi ko impossible, ɓe wata, kamɓe woni gouverneur en musulman, ɓe wataale jattude, oɗa ko simple jo, na hay julɗo. Ɓe itti ɓen ni o jooni, ɓen ni kamɓe je, oyni ko kamɓe je ɓeydondir, ɓen ni o ɓe yaw ka juge on. Ɓay ɓe immi, ɓay ɓe buusi, ɓe yahi haa ɓe hewtoyi, ɓe yahi ɓe hewtoyi ka juge on. Ko hombo ɗon ɓe yawnoo ɓe tawi ton? Ɓe tawi ton Suwayya. Tawi ko kanko wonnoo juge on. Ɓay ɓe yahi ɓe tawi mo ko honɗum o inni? O wi'i, mande oɗa ko gouverneur julɗo en, kono o wi'i, ah, o innaali mo ɓay an ko a gouverneur, oɗa ko ɗumaajo direct. Non. Ko honno o jugeiri? O wi'i jooni, yo ɓe addi, mo kala yo addi argument mum on, mo kala argumenti. Après, o junni duwaaɗo hendaade goonga kan. Ya akhi, si goɗɗum waɗi, jento koteeji ɗin ɗiɗi kala si juge. Banu Aadama jugetaake. Kadi, goɗɗo ta yi'u mo tun, si no faala hara ko honno, yi'a o no tufi noppi, mo waɗi seenje, mo waɗiti rastaaji, mo waɗa piiji fof, wi'a o qualifié mo, ina o ko ni e ni e ni wa'iri. Ɗum fijirtaake. Ɗum fijirtaake, ya akhi. Sa yi'i la plupart, ko wiyata ko no réussi sa moƴƴa. Ko goɗɗo wiɓa sikkano, woni, "Ah, mi sikkano." Ko ɓuri ko nder ngon, "Ah, ko adi bandijo on réussi, o hari fiimay, o hari yaray, o hari waɗay ɗum, o hari golle makko, sifa ɗum ɓe haalata e makko, alaa ko ɓe haalata e makko." Tawa non o kanko, bone makko on fop ko kanko, ko Allah. Yimɓe ɓen nun dari tun haala e makko. O jalo tun nde wootere, o tuuba. Allah ko Arrahman, ko Arrahim. O toro, ya Allah, Allahumma aghfir li junubina. O toro Allah yo Allah yaafano mo junubaaji makko ɗin. Allahu subhanahu wa ta'ala o yaafano mo. O fuɗɗa tun lan duwaawu makko, direct arse makko uddito. Jamma on fof, e anndi kaari sanji, e alhamdu. Har non a haalino makko haa jiɓike, ya akhi. Ndaari non, a darɗaa mo fewta o haalnaa mo, innaa mo, vraiment mi haalii ma ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. Heɓa non bakkatu makko ɗon. Kanko, ayi, kanko évolué. Ko ɗum watta piiji buy. Sa yi goɗɗo acce kalifingol goɗɗo moƴƴa. Un. Deuxièmement, fii o jeune jo, waɗɗo wonɗo, parce que ɗum ko problème jano non. Problème jano non, ya akhi. Goɗɗo wata fil, goɗɗo wata waɗu problème ɓeynguure ma nden. Wata yaltin ɗum e nder internet. Ɗum fijirtaake, parce que wonaa ɗon jombuɗaa mo. Ça, c'est un. Deuxièmement, mi jonna ma exemple gooto. Mi jonna ma exemple gooto très, très frappant. Seede ngal, na hannde fuɗɗi, ya akhi. Umar bun Khattab. Si tawi woni yimɓe, ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wala daginam, ay, ko tawi on wondi, tawi waɗi wata wonde, ɗo waawi seede jam moƴƴere. Umar bun Khattab, hara heɓitanaki, Umar bun Khattab, kamɓe ɓe seeduno e sonnaajo maɓɓe on, Umma Asiya. Sonnaajo maɓɓe Umma Asiya, kanko e makko ɓe seeduno. Ɓay ɓe seedi, Umar bun Khattab yiltiti wo mo yahande ɓiɗɗo makko on. O ummi o yahi e hende, o yahi haa hewti kanko, ɓay Umma Asiya hewti ka mawɓe makko ɓen. O yahi o hende Umma Asiya wo o ardata e ɓiɗɗo makko on. Ɓe pooɗondiri, ɓe inni jooni non yo ɓe ar jooni ɓe hewtoya ka juge on. Tawi ko hombo wonno, kay ko hombo wonno lanɗo on? Ko Abu Bakr Siddiq. Ya akhi, ɓay ɓe hewti ka Abu Bakr Siddiq, ko honɗum o yewti mo? Abu Bakr Siddiq ko directement antani mo ka fii Nelaaɗo. O inni mo, Umar bun Khattab, o inni mo, o ɓiɗɗo ma, o ɓiɗɗo ma. C'est-à-dire ko giggol ko woni hakkunde neene makko kon e ɓiɓɓe makko. Ɗum alaa waawataa wonde hakkunde ma an baaba on e makko. C'est que a waawataa senndude neene on e ɓiɗɗo on. Ɗum ɗon kadi mi expliquana huunde wootere. Ɓiɗɗo on, ayi, ɓorɗo ɓen, ko ɓe anndi wondere, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum waɗi Nelaaɗo jippe ma, ko woni ko premier ko waɗi jippande, ko woni iqra, ɗum woni ko ya janngo. Ndaar porto ɓen, a qualifié ɓe, inna ɓe, ɓe ko efere, mais ndaar ko ɓe, kamɓe ko ɓe janngay. Kamɓe ko honɗum ɓe innete? Ɓe inni ɓiɗɗo ko impossible, ɓe ko ɓuri ko fayda ko neene on ɓe jondata. E kadi le ko windi kon ɓiɗɗo on ko neene on waawata wondude e makko haa ñande woni o waawi senndindirde seeɗa ko boni e ko moƴƴi. C'est-à-dire, so heɓi wano 13 ans, so heɓi wano 14 ans, on suma non hiɗa waawi mo suɓinde, kanko kadi suɓoto, o wi'a o wonday e neene makko, maa ɗum o wonday e baabe makko. Si wonaa ɗum, a waawataa senndude neene e ɓiɗɗo ɗum hay e nokku min on mi yi'aali. Ka windi. Kadi jannuɓe lan, ben an, min ko ben a janni lan, en. Min on mi yi'aali ka windi, mi nanaali kadi ko yewtuɗo wi'i wonandema vraiment ko no wi'i ɓiɗɗo on ko neene on waawata mo hendaade, walla ko baaba on waawata mo hendaade, ka o fanɗi. Mi yi'aali ka windi, ya akhi. Fi lillahi wa li rasuli, yo jamaa on accu jannga. Yo jamaa on accu jannga. Annde huunde wootere hannde ka wonɗen ɗoo. Ko wallahi ko waawata en dannude fitir meɗen on wo ko si en janngi. Janngen, jannen ɓiɓɓe men ɓen e jannen miñiraaɓe men togoosu ɓen. Ko wallahi si ganndal ngal raati, wallahi ko woni aroyde kon sonjuyee ko ɓuri hulɓinaade. Sonjuyee ko ɓuri hulɓinaade. Ko mi yewtata ɓeyrtata. Si goɗɗo tawanɗa jombi, ya akhi, ƴetti seeɗa histoire ji Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anndi ko honno ɓe wondiri e ɓeynguure maɓɓe nden. Sonnaaɓe ɓen kadi yo anndi ko honno sonnaaɓe Nelaaɗo ɓe wondirno e maɓɓe, surtout neene Aisha. Wallahi, kala référé yiɗo e ɗum ɗoo, ko billahi miɗo hooli felliti, sonja on waɗataa haa feƴƴiti. Accee yennindirgol fii lillahi wa li rasuli. Yo jamaa on wakkilo fii Alla jannga. Sa waawataa janngaade, geɓe yontoɗaa waajuuji, ya akhi. Maa ɗum télécharge, si ko français, si ko anglais, si ko espagnol, si ko portugais, kala ko waawuɗaa fewndo hannde, sa waɗi application, a waaway henndaade fof. Accee fii Alla, Accee ko mi ɓurtayde fii Alla e Nulaaɗo, accee aybindirgol. Accee hoynindirgol. Ta banun Aadama hoynu banun, accee wonen aadenjo gooto. Ɓayri ɗun Allahu subhanahu wa ta'ala no okki en ko lamba, ko foti. Accee joggitoɗen fii Alla. Min ko ɗon mi waawata wuurude. Voilà, kadi non, an, naa mi ustaasijo. Kadi yetta so ɓen e Sidibe ɓen. Ka yiɗa o ɓe adda e critique quoi. Aray, wassalam.